Okay guys, dahil lang naman guys. Okay. Pila guys, so pila. Lani kayong giluto guys. Lani kayong ulam. Masarap ang ulam namin. Oh, pila sila oh. Okay. Okay kayo. Kinapare ko eh. Oh, mga Indiano, puno kayo guys oh. Allah, sabi ya oy. Saka, bugyo mga ninyo guys. Okay, dagan kayo. Pilang guys, pila. Pila me kay, basig mohot dan me. Ya. Okay guys, oh. Mata dito. Dito. Ano kayo sila? Inya. Okay. Ay, wala. Oh, naradot ang guys, oh. Okay. Ayaw ipulo, gamay-gamay lang. Ano, bundok mo na yung huwabay? Oh, pahit na ako, bay. Gamay lang, bay. Pahit. Op, kalas. Puno, ayaw. Okay. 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 Wala yung sauce ba ha? Wala guys oh. Oh, wala yung sauce ha, wala yung sauce. Iya, kira. Happy sauce. Ada rakit, full. Papi. Manong chicken. Papi chicken. Murki ah. Ya, ada mapi murki. Okay. Busog naman tayo guys. Oh, grabe. Kumandihan.